Hilang tuh sapi. Ketawa gigi pada ngompong. Pele. Bloon banget tuh sapi, mau aja dibohong-bohongin. Bego. Aduh, aduh. Woi, ngomong-ngomong motor pada kagak lewat ya? Sini sepi, bro, ah kagak peduli bro, motor bro. Kita mah kalau nggak begini nggak dapet target gimana Gitu ya, lu? bro? Iyalah. Kita mah kan bonusnya dari target motor. Kita motor ada yang lewat kali no. Ya bro, tenang aja. Gue yakin pasti ntar lewat sini dia. Waduh, kalau begini terus mah kagak ada dapet duit kita. Nih, nih, nih. Bro, tenang, Nih, tenang. nih, dua motor nih. Coba, coba. Nah, aduh. No, no, ada lagi no. Oh, no. Tuh, satu nih. Bukan. Bukan. Apa amat hari ini? Kan bro. Tahu gua sih orangnya rada-rada Emang Gitu, pasti lewat sini pada nih target kita. Jamin bro, lewat sini bro dia bro. Kok lu yakin banget tuh dia pada Lu lewat sini? tahu kan dia orangnya rada-rada, pajaknya nggak pernah bayar, nggak mungkin lah jalan raya bro. Bener juga lu katanya. Iya. Iya. Bro. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata Muncrat, illa bro. Lu. Ya Allah, bibir gua sosor. Emang gua cowok apa lu? Lu ngeliatin apa sih bro? Itu motor. Mana motor? Muka lu kayak meosol. Ah, salah ya? buset. Motor. Woi, kalau begini terus gimana nih? Kagak ada target sekali. Terus bagaimana bro? Pindah ke di mana ke depan yuk, kita cegat. Orangnya nggak lewat sini kali ya? Tahu, coba yuk depan yuk. Mana? Sono, depan. Iya. Nah, yaudah yuk. Ayo dah. Kalau begini terus mah kagak dapat duit kita. Oh, Iya bro. Emang kuat. Coba diambil nih. Gua masih bayangin bro tadi bau mulut lu bro. Aduh. Lu congor gua Makan apa sih bro? Congor aja. Lu kata congor gua congor apaan? Mau adon congor gua. Gua emang aja. Aduh, aduh. Orang belum dapat target ini. Pusing gua kalau begini mah. Tenang bro, tenang. Ini gua yakin nih orang pasti lewat itu bro. Ya, coba dah, kita cari-cari aja. Siapa tahu kalau mirip mah nggak kemana sih ya. Iya. Ya, coba kita cari depan dah. Coba. Tuh. Coba dulu. Kakinya kali. Adalah soak. Baru. Motor baru ini mah. Kali motor baru mah baru ya, mana keras banget lagi standarnya. Coba coba engkol. Set dah kucing. Yang bener apa ngengkol aja? Gua lagi aja dah. Weh, biasanya lu lawannya mandor, ini lu lawannya gua. Gua suruh lu, enak aja lu. Ayo. Enak kerjanya. Apa yuk? Ini motor mau bensinnya kali. Tadi lu kemari udah beli bensin belum? Gak tau orang gua boleh minjem. Ini mau bensin kali ini mah bener dah. Coba dah, ayo. Katanya gua udah jalan-jalan sama bini. Gua capek banget ngengkol. Tuh, gua kata juga apa bensin. Makanya kalau kemana-mana periksa dulu, Juk. Beli apa? Lu nyusahin. Gua kayak dulu aja ntar beli bensin dah. Lah orang duit gua beli kembang sih. Beli aja goceng no. yang Lah modal goceng itu. kembang apaan? Kembang tori. Ah, buset kembang tori, kembang kol kalian. Dorong nih. Lorong. Ah, gila, mana pom bensin jauh banget lagi. Dorong nih, dorong. Gua. Gua naikin atau gua masih gigi? Em lu kata motor gigi. Apa motor metik ini? Enggak. Ah. Ah. Orang. Lah ini ngapa jadi lu yang naik? Ya. Gua yang minjem kalau udah Yang penting kita doang bareng-bareng. Wah. Parah banget. Motor gua apa lu? Capek gua juga banyak kerjaan, Rik. Ya elah meruwet aja jadi orang. Mana rokok kagak. Ah. Bensin. Ah. Udah jangan ngeruwet aja apa jadi orang. Tibang dorong dong dong, Masya Allah. Hey, ini waktu gua habis, kerjaan gua banyak, Rik, di rumah. Ya elah, gua juga telat ini beli kembang. Ah, udah cari bensin dulu. Ah. Ya udah ini kelarin dulu, kita beli bensin dulu. Kayak orang tuh tuh. Bang, hey. Bang tanya, Bang. Ya. Tukang bensin belah mana ya belah sini? Jauh, sono depan. Ada setengah kilo mah. Jauh masih. Terus gimana? Lalu. Ini kayaknya motor yang kita cari itu. Coba lihat. Iya. Lah. Lu lihat. Iya. Main halus aja, Bro. Oke. Biar mereka tahu ya enggak? Siap. Selalu. Ada apaan nih, Bang? Dapat bonus nih kita nih, bonus. Ayo. Gua nanya tukang bensin. Oh, tukang bensin. Lu ngapa basak bisik? Ada Bang, cuma jauh. Hmm. Cuma soalnya yang jualan ini abang saya. Kalau bukan nama saya nggak bakal dikasih. Ya, terus gimana, Bang? Terus Gini gimana? aja deh. Abang tunggu sini aja. Ini motor saya isi di sono bensin. Lu. Iya. Tapi pakai Bang, abang duit punya. abang. Iya udah, saya yang Benar. iya, saya yang bayarin udah tenang aja. Abang tenang aja, Saya abang. isiin full tank Abang dah. duduk aja sini, di rumah Iya. aja udah. Ini tenang aja abang ya. Bentar dulu, Bang. Bentar dulu. Kita duduk dulu. Oh iya. Gua nggak yakin nih, Bang, ngomongan lu. Duduk. Bang, ayo, Bang. Bang, teman saya curiga nih, Bang. Emang abang maksudnya apa sih? Maksudnya yang jelas dong ngomong. Abang kan lagi nyari bensin. Ya, terus ya. Abang punya duit nggak buat beli? Ada 25.000 saya mah. Cuman Ada. iya duit buat beli kembang buat cewek saya. Oh, saya tahu Bang, kembang yang bagus buat cewek. Serius? Kembang Kamboja. Oh, mati tuh. Bukan, Bro. Oh, salah ya? Kasian, Bro. Oh, sorry. Udah gini aja, Bro. Ini motor gue isiin bensin, Ya, sama terus? nanti lu gue beliin kembang. Terus? Gimana? Lu mau Enggak, kagak? lu tunggu sini aja dulu Duduk bentar. diam aja sini. Ya bukan masalah gitu Bang, ini motor-motor orang. Saya juga mau pergi juga ini, buru-buru. Wah, gua rasa ini matel kali ya. Nggak percaya. Abang punya surat tugas nggak? Kayaknya kok jadi matel begitu Kok kesannya. matel sih, Abang? Kayaknya Iyalah. curiga aja. Gini aja nih, Bang deh. Bang, Udah, kita mau cuma mau nyari bensin, Bang. Udah kagak ada urusan. Halo Bang. Kita udah ketahuan nih, Bro. Gimana kalau kita apa adanya kita buka nih? dulu bro, takutnya dia Ini tuh dia udah curiga. Gitu. Emang orangnya polos, Rik. Udah lu keluar aja dah. Udah tugasnya. Udah Bang. Ya. Nih, Bro. Teman saya mau jelasin dah. Iya. Ini motor bener nggak bro punya si Rohmat? Mando Rohmat. Hah? Boleh minjem? Iya. Oh jadi masalahnya gini. Ini motor Udah, Bang, rusak tuh ya motor Udah. orang ini. udah 3 bulan ini nunggal. Ya, itu bukan urusan kita, Bukan urusan Bang. saya, lu kalau nunggu Tadi nggak mau tagih minjem. orangnya. Urusan Enggak, bukan begitu, Bang. Kita udah surat tugasan dari kantor tuh. Ini Nih, ada Bang, surat nih. resmi ini dari Ya. kantor, bukannya masalah kita. Jadi Nggak enggak. sekarang gini dah Bang Daya. Biar enaknya aja nih Bang ya. Jadi apa ini motor saya, Bang? Hah? Abang takutnya kan dioplos-oplos doang. Oh, iya. Abang bensin aja beli kagak bisa, motor kehabisan bensin. Periksa. Waduh. Ini jadi bawa kabur, Enggak, Eh, kuncinya enggak. pegang dulu lah. Gini aja Bang. Gini aja Bang. Enggak, lah ini kuncinya. Udah, dulu. Kita nih, jelasin nih. Kita jelasin Biar enak secara ya. iya, biar sama enak. Kita duduk dulu lah. Ayo. Udah, jangan dibawa dulu. Enggak. Taruh dulu. Udah. Oh, kita duduk dulu, kita selesain secara musyawarah aja di sini. Iya, dulu. Bagaimana enaknya? Nih, Ntar begini nih. ujungnya gimana ntar? Udah begini, gini aja nih ya. Ini motor yang enak biar kita bawa dulu ke kantor. Nah, terus nanti Ntar ada kita urusan di tanggung jawabnya kantor. gimana sama si Rohmat, Enggak di kantor aja mandor? urusannya. Kalau si Rohman nanti urusan saya nih, berdua sama teman Ntar kalau saya. saya urusan sama si Rohman gimana ntar kalau Enggak, kita abang mah tenang aja berdua. Ntar kita yang ngurusin ya enggak, Bro? Iya. Tuh, bener. Enggak gitu bang, masalahnya motor kan awalnya kan Orang. dia minjem nih buat nganterin saya nih ya kan. Lah kalau abang motor main tarik-tarik aja lah, saya bingung ngomong sama si Rohman gimana bang. Gara-gara begitu doang kita diomelin Gitu loh. Rohman, ya kan? Kalau mau abang langsung datang ke rumahnya, jangan motornya main tarik. Gitu. Iya bang, nggak Udah bro, gitu gini, caranya gini, bang. gini. Kalau bang, kalau bang, gua mau ngomong aja Itu nih. kan jangan Sini, sini, bro. ah, pusing gua nih kalau lagi ngabisin bensin malah jadi begini. Jadi ribet begini. Kita duitin aja, gimana nih? Ini agak susah nih, agak alot nih pada nih. Gimana maksud lu? Udah nih. Mendingan lu pulang Terus? buat beli es. Atau lu naik ojek aja pulang. Iya enggak? Daripada lu pulang aja. Gak duit bang? Hah? Gak duit. Ya, lumayan 500.000, Bang. Bener ini? Iya, ya. Terima kasih banyak nih bang. Ya. Aduh, jadi Ya enak gitu aja ini ya. saya. Ya, Udah. ya. Bilangin ya salam ya sama Ya. abang saya yang di sana. Iya. Makasih bang ya. Nih motor saya bawa ya. Iya udah. Pada ikhlas ya. Iya. Oke. Oke, dapet juga nih motor. Bonus ini kita. Udah. Bro. Dan- Wah, Kunci. Buruan, Bro. Ya. Mau aja lu gitu. Biru tadi bukan hijau. Nah, Udah gua mau yang buat dia. ternyata lah. Kagak lah, ntar kalau ditanya-tanya mana gimana? Gua juga yang tekor-tekor. Itu mau urusan lu dia yang minjem motornya. Emang gua sih main gua beli kembang. Ini gua lah. Pakai apaan? Ngesot. Motor di bawah, bego. Udah berarti sendang dah. Juk, lu mah nyusahin gua banget lu. Terus si Mandor gimana? Si Mandor. Ya lu mau aja mau duit segitu. Berduit, capek kagak mau. Eh,